عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وشرفنا بمحمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد. Дала боху, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. ХӀай адам, боху Дала, хӀай ийман чохь долуш долу адам, хӀай Делах тешаш долу нах, Делах кхерийла шу, оцу шайн дегӀо кханенна хьалхадоккхуш дерг хӀун ду хьовсийла шу, боху Дала. Оцу дегӀо оцу валарна бина болу кечам муха бу хьовсийла шу, оцу шайн дегӀо оцу Далла дуьхьал хӀоттарна бина болу кечам муха бу хьовсийла шу, боху Дала. واتقوا الله, оцу Делах кхерийла шу, إن الله خبير بما تعملون, и Дела аша мел еш хилла йолчу Ӏамалийн чот еш ву шуна и Дела, боху. Оцу лайнехь хьайн диканиг делахь, вониг делахь, оцу лайн дегӀан тӀехула цо еш йолу Ӏамал, цуьнан даг чохь йолуш йолу Ӏамал, оцу массо а Ӏамална чот еш ву шуна и Дела. Цундела массо а дегӀ оцу Делах кхоьруш хуьлийла шу, оцу Делах кхерарал сов, оцу кханенна оцу Далла дуьхьал хӀоьттича, оцу Далла ас кечдиниг хӀун ду те аьлла, шайн дегӀе, шайн дегӀо хьалхадаьккхиниг хӀун ду хьовсийла шу, боху Дала оцу аятехь. Стеган Ӏамале тӀехула цуьнан йолуш йолу дегӀан меженашца Ӏамал йо оцу стага. Бакъду, оцу кийрахь долуш долу и дог, и Дела хьожуш волу меттиг иза кийрара дог ду. Оцу дагаций цуьнан йолуш йолу Ӏамал шен дуьхьа елахь хаа Далла, шен дуьхьа йоцург хаа Далла. Оцу дагаций оцу стеган Ӏамал къобал хиларе озош дерг хуьлу, къобал ца хиларе озош дерг хуьлу. Оцу даго оцу стага мел дина долу дика, нагахь санна и дог оцу динехь бохучун, Дала бохучунца нисделла дацахь, и Ӏамал ягош йолу агӀо карабо цунна. Цундела уггаре стеган дегӀан меженаш тӀехь коьрта йолуш йолу меже хӀун ю? Иза оцу стеган кийрахь долуш долу дог ду. И дог муха хила деза аьлча, оцу дагаций хьагӀ хила ца еза, оцу дагаций мостагӀалла а хила ца деза, оцу дагаций мода а хила ца еза кхин йолуш волу, ша санна волуш волчу бусулба стегца. И дог хьан цӀена хилар, и дог хьан маьрша хилар, иштта хьо санна волуш волчу бусулба стагана хьуна дика дезаш хилар, иза оцу бусулба динан уггар коьрта йолуш йолчу, уггаре доккха хила долчу сипатех и сипат ду и дог цӀена хилар стаган. Иштта оцу бусулба дино кхойкхуш дерг хӀун ду, стаг хьагӀ йоцуш, мостагӀалла а доцуш, ша санна волуш волчу стегаций хиларе кхойкху оцу бусулба дино, хӀунда аьлча бусулба стаг бусулба стеган ваша ву боху дино. Ай ваша, вай вежарш юккъехь болуш болу безам муха хуьлу хаьа вайна. Оцу ша санна волуш волу шен веший, шен нанас вина волчу веший, цунна зулам хила ца лаьа стагана, цунна тӀе бохам бан ца лаьа стагана, цунца гома хьажа ца лаьа стагана, цунна диканиг хилча хазахета стагана. Цундела бусулба дино лоьхуш дерг, иза бусулба стаг бусулба стеган ваша ву, оцу вешица санна, оцу бусулба стагана дика хилча хаза а хетийла шуна, оцу бусулба стагана гӀо тӀедеънача хала а хетийла шуна боху. Бакъала волуш волу бусулба стаг, цуьнан сурт, бакъала бусулба и мила ву аьлча, هو من سلم المسلمون من لسانه ويده, нагахь санна оцун маттах, оцун куьйгах кхин болуш болу бусулба нах маьрша балахь, бакъала бусулба динехь нисвелла хила волу стаг и ву. Дала боху, أستعيذ بالله: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله оцу Делах кхоьрийла шу, боху Дала. Иштта оцу Делах кхерарх терра шайна юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг ши тойойла аша, боху. Оцунца Далла лууш дерриг а ду, юкъахь хьагӀ йоцуш, вовшийн дезарца шайн меттиг ши тойойла аша, боху Дала. «وأطيعوا الله ورسوله», оцу Далла муьтӀахь хилийла шу, Дала шайна делла долчунца, Дала шайна доссийна долчунца цунна муьтӀахь хиларца, «ورسوله», оцу Делан элчанна муьтӀахь хилийла шу, оцу элчано шайна кховдийна болчу некъаца, «إن كنتم مؤمنين», нагахь санна оцу Делах тешаш шу делахь. Нагахь санна оцу Далла дуьхьал со хӀотта везаш ву, со вала везаш ву, оцу Далла дуьхьал а хӀоьттина, оцу Дала хьесап дан дезаш ду соьх аьлла, дог-ойланца оцу Делах тешаш делахь, оцу Делах кхерийла шу, боху Дала, шайна юкъахь йолуш йолу меттигаш нисйойла аша, боху Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Анаса дийцина долчу хьадисехь, Делера къинхетам, Дела реза хила оцу Анасна, оцу элчано аьлла, Делера къинхетам, маршо хила цунна: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Шух цхьа а ийман чохь нисвелла вац шуна, аьлла элчано. Шу ийман чохь кхачаре кхаьчна дац шуна, нагахь санна хьайн дегӀана дезаш дерриге хьо санна волуш волчу бусулба стагана хьо дезаш вацахь. Массо а дегӀе хьаэцчи оцу дегӀана цхьа а да шеца гома хьажа гӀер лааш ца хуьлу, цхьа а да шеца хьагӀ лело лууш ца хуьлу, цхьа а да шеца мостагӀалла лело лууш ца хуьлу, цундела элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо ийман чохь нисваларе, нагахь санна хьайн дегӀана дезаш дерриг, хьуна массо а дика агӀо еза хьайн дегӀана, изза дика агӀо хьо санна волуш волчу бусулба стагана хьо везаш валахь, тӀаккха ву хьуна хьо ийман чохь нисвелла, боху элчано. Нагахь санна и агӀо хьоьгахь яцахь, оцу ийман чохь нисвалар кхачам бац хьан, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу элчане хаттар дира, боху, Делера къинхетам, маршо хила цунна. Иштта веза волуш волу, Далла гергахь веза волуш бусулба стаг мила ву аьлчи, элчано элира, боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Делах кхоьруш дог долуш, бакълуьйш мотт болуш и стаг валахь, и ву-кх везаниг, элира, боху. Оцу бакълуьйш болчу маттах-м кхетара ша шайн Делан элча, оцу Делах кхоьруш долчу дагца лууш дерриг хӀун ду алахь аьлчи, элчано элира, боху: «لا إثم فيه», цхьа а къа долуш долу хӀума оцу даг чохь ца латтош, и дог ахь маьрша дуьтуш далахь, и ду хьуна аьлла. Цхьа а хьагӀ хьан дог чохь яцахь, оьгӀазалла яцахь, мостагӀалла яцахь, и ду хьуна Делах кхоьруш долу дог, элира, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цхьана дийнахь оцу Анаса дийцина, Дела реза хила цунна, оцу элчанца цхьаьна шаьш хевшина Ӏаш долчу хенахь, Делера къинхетам, маршо хила цунна, Делан элчано элира, боху: «يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة», хӀинца ялсамане охӀланах волуш цхьа стаг чекхвер ву шуна, элира, боху. Цхьа стаг тӀевогӀур ву шуна, гучувер ву шуна цхьа стаг, и стаг ялсаманен охӀланах ву шуна, элира, боху. Оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шозза, кхузза элира, боху: «ХӀинца цхьа стаг гучувер ву шуна, и стаг оцу ялсаманен охӀланах ву шуна», аьлла. Иштта и аьлла долуш, цхьа ансарех волуш цхьа стаг гучувелира, боху. Ламаз эцна шен юьхь тӀехь асар долуш, иштта маж тӀера охьа оьхуш хиш долуш стаг гучуваьлча, فتبعه عبد الله بن عمرو, оцу Ӏамара кӀанте Ӏабдулла бохуш верриг тӀаьхьавезира, боху, оцу стагана. Иза ялсаманен охӀланах хир ву хьуна аьлча, иза ялсаманен охӀланах волуш волу стаг еш ерриг хӀун Ӏамал йо хьожур ву ша, иза Ӏамал йина, иза ялсаманен охӀланах хила хьожур ву-кх ша аьлла, и Ӏабдуллахь оцунна тӀаьхьавезира, боху. Иштта тӀаьхьа а вахана, и вехаш волчу хӀусаме кхаччалц цунна тӀаьхье дӀавахара, боху, и Ӏабдулла. Иштта оцу кхаа денахь, кхаа буьйсанна, и лай ялсаманен охӀланах ву аьлла волу и стаг оцу Ӏабдуллас ларвира, боху, цо еш йолу Ӏамал хӀун ю хьажа. Оцу Ӏабдуллахьина ца карийра иза, боху. Кхин болуш болчу нахал совдаьккхина марханаш кхобуш ца карийра цунна. кхин болуш болчу нахел совдаьккхина ламаз Ӏамал еш а ца карийра цунна. Иштта кхин шегахь совъяьккхина Ӏамал цуьнгахь ца карийчи, оцу Ӏабдулла элира бах цунна тӀе а вахана: «ХӀай хьанех», — аьлла, цуьнга мохь а тоьххий, иштта Делан элчано, Делера къинхетам, маршо хилла цунна, оцу элчано олуш ма хезира шена: «Кхузза хьан хьакъехь хӀинца ялсаманин охӀланах волуш волу стаг гучувер ву шуна», ма элира цо шайга. Иштта и аьллачу хенахь и хьо гучувелира шена. Хьо гучуваьллачу хенахь ахь еш йолу Ӏамал хӀун ю хьаьжжа, иза Ӏамалций хьан дарже кхача хьожур ма ву ша аьлла, шен дагаций чӀагӀо йина хьо волчу веанера ша, шена хьо ца карий-кх, кхин волчул а совваьккхина марха кхобуш ца карий шена хьо, кхин волчул а совваьккхина ламаз Ӏамал еш ца карий шена хьо, ахь еш йолу Ӏамаллий кхин болчу лайша еш карий шена. Иштта хьо оцу дарже кхачийнарг хӀун ду алахь шега, элира бах оцу Ӏабдуллахье оцу стеге. ТӀаккха оцу стага элира бах: «Ша еш йолу Ӏамаллий, хьуна ша ма-гаррехь йолуш йолу Ӏамал ю, кхин совдаьккхина хӀума дац шен, бакъ ду иза», — элира бах. «Бакъ ду, ша шен даг чохь цхьанний тегаций мостагӀалла яц шен», — элира бах оцу стага. «Цхьанний тегаций даг чохь мостагӀалла яц шен, ولا أحسد أحدا على خير أعطاه الله إياه». Иштта стагана цхьа дика болх Дала белча, и дика болх цунна хӀунда белла те аьлла, цхьанний тегаций хьагӀ яц шен, элира бах оцу стага. Иштта шен дог маьрша ду кхин болуш болчу нахех аьлла. فقال عبد الله, элира бах: «هذه التي بلغت بك», и ду-кх хьо иза дикане кхачийнарг, элира бах. Оцу ялсамане охӀланах болуш болчу нехан дикане хьо кхачийнарг и ду-кх, элира бах. «وهي التي لا نطيق», тхан ницкъ ца кхочуш, хьан ницкъ кхаьчча-кх иза. Цхьаьнций хьагӀ ца лело, цхьаьнций гамо ца лело, цундела оцу дикане кхаьчча-кх хьо аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, далийна: «دب إليكم داء أمم قبلكم», иштта элчано элира бах, хьалха шул хьалха дӀадахана хилла долчу оцу умматашкахь яьржина хилла йолу цамгар ю шуьга яьржина аьлла. И хӀун цамгар ю аьлча, «الحسد والبغضاء», иштта и хьагӀий, оьгӀазалла ю шуьца яьржина аьлла. «هي حالقة لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين». Иштта и хьагӀий, и гамо стага лоцуш йолу, иза хьан дин хьоьгара дӀадоккхуш долу хӀума ду хьуна, хьоьгара йолуш йолу дика Ӏамал ягош йолу хӀума ду хьуна, элира бах элчано. «والذي نفسي بيده», шен дегӀ карахь долчу Делах дуй ма бу ша, элира элчано, Делера къинхетам, маршо хилла цунна: «لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا», оцу Делах тешшалц шу ялсамане чу гӀур ма дац, элира бах элчано. Оцу Делах тешаш хиллалц оцу ялсамане чу гӀур ма дац шу, «ولا تؤمنوا حتى تحابوا», оцу Делах тешар шуьца нислур ма дац, шу вовшийн дезаш хиллалц аьлла. Ша дийца шуьга, элира бах элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта шу вовшийн дезар тӀехь сацор долу хӀума дийца ша шуьга. Оцу вовшийн дезарций шу ялсамане чу нисдийр долу хӀума дийца ша шуьга аьлла: «أفشوا السلام بينكم», шайн вовшийн юккъехь могуш-маршалла хаттарца, вовшийн салам даларца, вовшийн маракхетарца, вовшийн дела къажарций вовшийн салам луш хуьлийла шу. Оцу вовшийн салам луш шу хиларо вовшийн дезар тӀе дуьгур ду шу, оцу вовшийн шу дезаш хиларо оцу ийман чохь нисдийр ду шу, оцу ийман чохь шу нисделчи, оцу ялсамане чу гӀур ду шу, элира бах элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала вовшийн дезар лойла вайна. Дала вовшийн йолуш йолу хьагӀанаш, вовшийн йолуш йолу оьгӀазаллаш Делан дуьхьа вовшийн дегнаш чуьра дӀа а яьккха, оцу Делан хаза хилла долчу оцу дин тӀехь нисдала Дала ийманца садохийла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.